Wel, Siwan Jones, cadeirydd Eisteddfod CFfI Cymru dros CFfI Meirionnydd. Sut mae'n mynd a sut mae'r trefniadau wedi bod i gynnal Eisteddfod fan hyn? Mae'n mynd yn dda iawn, diolch. Dyn ni wedi bod yma ers ben bore a mae'r Eisteddfod wedi dechrau ers 9:10 a mae popeth yn mynd yn hwylus iawn hyd yn hyn. Efo dros 800 o aelodau mwy nag erioed o'r blaen yn ddangos ar y llwyfan rhwng 9:10 bore yma ar diwedd. A wedyn dyn ni wedi bod wrthi'n paratoi yn trefnu ers bron 2 flynedd erbyn hyn a mae'r Pwyllgor sirol wedi bod yn andros o gefnogol a gweithgar, felly dwi'n ddiolchgar iawn iddyn nhw am yr help. A mae wedi bod yn dipyn o waith dros y 2 flynedd a heddi yn benllanw'r digwyddiad. Ti'n falch iawn o beth sy'n digwydd heddi, dwi'n siŵr. Ydw, mae popeth yn mynd yn hwylus iawn, mae safon y gystadlu'n wych a dwi'n jyst hoffi diolch i bawb am y gefnogaeth a'r help ac i'r noddwyr hefyd am eu helion i nhw. A mae yna drefnu wedi bod o flaen llaw trefnu'r llywydd a gwneud y gader. Soniwch mwy falle am y gader a pwy sydd wedi chreu hi? Mae'r gader wedi noddi gan Gigoen Meithlon ac wedi chreu gan Aled Llyr Davies sy'n aelod o glwb Ffermwyr Ifanc Bryn Crug. Mae o yn gweithio yn ochr Cambridge ar hyn o bryd a mae o wedi bod yn creu'r gader pan mae o'n medru. A wedyn mae'n werth i gweld, ydyn ni'n edrych ymlaen, gobeithio chyflwyno hyn nes ymlaen heddiw. A wedyn mae'r tlysau wedi noddi gan CFfI Cymru. Mae'r rheini'n tlysau wedi gwneud o lechen sy'n nodweddiadol o Feirionnydd. A fe wnaethon ni gynnal cystadleuaeth yn Eisteddfod y Sir llynedd i ddylunio tlws posib ar gyfer yr Eisteddfod. A dyn ni wedi defnyddio'r tlws buddigol hwnnw fel sail i'r tlws, i'r tlysau sy'n cael eu cyflwyno yma heddiw.